Ka leh tuni in ah hun pha hong pia i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Hih hun ma in ah den in, hiah IZBC ah hun va zang in ah tha ngah lua liang in ah a tawp ding hun thei lo kha dektak in tua teng tawh hong zekai pak hi ung in ah, ahi hangin ah hun zat lap bilbel man ka hih ciangin ah, hampha kisa veve ing. Tawmkhat kong zekai khak uh nong na maisak ding uh a masa in ah Jesu Khrist min tawh hong thum nuam ing. Hih bangin ah pawlpi ah Pasian thu gen thei dinga hun pha hong gelsak upate, siate, pawlpi mite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih a masa in hong gen nuam ing. Khai leh zan ni in ah hong kikhawm zong mi tampi tak om in ah, kong pai theihna hang zan ni in zong hon khat gen ing in, tuni in bel tam gen lo nawn kei ning in ah, tutung in ah kong pai theihna hang pen ZIUSA, Zomi Innkuan USA ten Tulsa khawmpi hong sap hi. Bang hang hong sam uh hiam cih leh Tedim ah, SYC ci-in, Salom Youth Committee, tua pen ka deihna uh pen biakna minam pawlpi cih vai peuhmah kideidanna om lo dingin dongtuak cimawhte huh ding cih hi in ah, hih dongtuak cimawhte huh ding ka cih uh sungah 2012 a kipan tuni dong in ah Kawlte mawtaw accident bekbek zong ka huh uh pen nga vei bang om khin hi. A site pham, a liamte zato puak, zan puan a neih kei uh leh zonsak, puan silh ding puan akna leng zong a neih kei uh leh silhsak in ah zonsak in ah, tua bangin ah Kawlte bekbek zong nga vei bang huh khin hi ung. Tua ciangin ah saklam Mizo gam lam pan a hih lam hong zin, Tahan khawng ah hong zin, a ciahtoh kik Lamzang khuanawl ah ahi zongin, tuate, Mizo gam lam pan a hong zin, lamkal ah a cidam loin Tedim zato-pi ah mawtaw hawlten na na koih in tua pan a ko SYC ten va don in ah, va don in ah, tua panin ah hong si in saklam ah ka puaktoh uh ahi zongin, tua bangin ah Mizo gam mi bekbek zong a si, mawtaw tuahsia si, khualzin a lamkal a si mi thum bang a luang uh, amau omna dong va tunto khin hi ung. Tua ciangin ah Tedim zato khualam pan a hong lum in ah, Tedim zato hong zuan in ah, deih loh pen in ah hong si in ah, a luang uh khualam zuat kik nangin ah mawtaw sap ding zong sum nei lo uh, a luang uh, a khualam uh a zuat kik ding haksatna neite zong mi 15 val bang misi huh khin hi ung. Tonzang bekbek ah zong thum vei bang misi kha in ah pai hi ung. Hi in ah Tedim kim bek hi lo in ah Tonzang myone Cikha, Mualkawi, Lungtak dong in ah, huh zawh ding ka hih theih zahtan uh, ka hih theih val uh bel ko zong tat nai kei ung in, ka hih theih zahtan uh a, i Zogam sungah mi cimawh dongtuak donghu a huh kawikawi hi in ah, Tedim zatopi panin ah, Tedim zato hong tung in ah siavuanten Kawl a manlang in ah delhsuak un. Nai tua zah hun in ah na tun kei uh leh hih pen bel hih teng a kibawl thei lo hi ci-a a hi pawte bekbek zong Kawl ah nga vei bang puaksuk khin hi ung. Tua bangin ah ka nasepna uh in hihte khempeuh ka sep theih nadingun mawtaw zong ambulance nih nei in ah, tu laitak ah hih teng ah 911 ci-in ah mawtaw accident khawng om leh bang hong leh viu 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 ciang taite dan ah ko zong a tungah a chiatpiah mite koih in ah, tua dan thupha mawmte hamsak in ah tai kei in ah. Hih teng ah 911 i cihte bel khasum sang hi in ah, kumpi in khasum a piak in, ko bel khasum sang zong hi lo in, tua mawtawte zong ka ip sung pan uh a kipan in ah khua sungah a vei zaw deuhte, maingap zaw deuhte va kun kawikawi in tua bang tawh mawtaw ka neih uh hi in ah, tu tung in ah kong zin ma deuh in ah ka mawtaw uh a masa zaw ka neih masak zawk uh pen khua 30 val bang zin khin in ci-in a pua in ah, a luipi ka leuhte zawm cih takin ah zawm in ah, ka puah uh leh teng 11 bei nung kum in, tua ka puah khit uh teh vangte ci-in a gim ka va lak uh leh Saizang khua khungah a tui hong so in pai thei nawn lo. Tua dan teng tawh hih bang peuhmah tawh mailamte na lian kisem zo lo ding ahih manin hih mawtaw pen hih ci koih ding, a thak khat lei ding ci-in ah hanciamin kansanme bawlin, Tedim khawkim pawlpi lian zaw deuhdeuh gentehna in Kaptel bang hileh Kaptel KBC, Kaptel Emmanuel cih dan a pawlpi lian zaw deuhdeuh teng laikhak in ah Tedim khuasung a muan zaw deuhdeuh teng ahi zongin ah, tua bangin fan zongin ah ka hih uh leh kong pai ma ciangciangin teng 85 le teng 5 ngah hi ung. In ah tua teng tawh kei US a hong zin hi in ah, US a bel kei fan zong ding a hong zin hi lo in ah US a Zomi Innkuanten pahtawina lai kei hong pia ding uh ahih man a tua vai a kong pai hi in Tedim ah ka tua Donghu nasep le BAG Sia Khai Suan pawlpi ci leng a thei tam in ah BAG pawlpi ah evangelist gupna thu gen a a vak kawikawi tua pen ka khasum sanna ka nasep hi in ah tua inn a ka om kawl ka hun awng a ka nasep pen den a kong gen pen hi. Tua hi in ah tutung in ah ZIUS ten Zomi Khawmpi Tulsa ah pahtawina lai hong piak khit uh ciangin kei zong kha nih kha thum ka hun om sung ci-in ah hong vak kawikawi in ah lungdamna thu gen in ah state khat khit state khat hong pai kawikawi in ah tua tengah ka lungdam diakna ah a munmun a Zomi Innkuan na na om in tuate na i gamah mi cimawh tampi a huh zankim hi ta leh guahzu meikai zong ci lo in ah, guahzu meikai zong ci lo a zi le tate nasep silbawl tampi nusia a luang tampi a na pham cimawh dong tuakte a na huhpa ci-in ah hong na tutpih zel uh in ah niangtui khawng nekpih uh in ah Portland ahi zongin Seattle ahi zongin Atlanta ahi zongin Nashville ahi zongin Philadelphia ah tuate Saint Louis ah cih dan a a munmun a Zomi Innkuante zong tutpihna pahtawina dan khat hong na neihsak zel uh in ah Pasian hehpihna hi tuate khempeuh zong. Amen. Tu-in ah den a kong gen mawtaw man teng 80 le teng 5 ngah ta ung kong zin man ka cih pen zong ZIUSA man tua thu a zak uh teng lunghimawh in ah ko zong 1000 hong pia nung dollar ci-in ah dollar 1000 hong pia uh tuate. Hia MICC Fort Worth a Zo pawlpite in zong den a kong gen Zote bekbek na hi uh in amau Fort Worth pen Tonzang gamah lungtak khawng tua ah zong cina misi va pua hi ung ka cih ciang a tha ngah luan ko pawlpi zong hong kihel nuam ung tua na mawtaw lei nei ding uh ah cin dollar 500 hong pia uh hi. Amen. Tua dan teng hin i nget lohpi in zong tua nasepna ko zong kihel nuam ung, Zogam nasepna ding ko zong kihel nuam ung ci-in ah, tua bangin ah ka pai in ah ka nget het loh zong tua bangin ah hong kipia in, tu-in ah sum a kikhaktosa le ka ngahsa uh ka gawm ka lungsim a kai ci gawmgawm ciangin a sei an kaite le a sum kemte kiang a bel bangzah lian hiam va mu keng in, keima seih tuat tawh tua zah khak khin kaite tua zah om ta ding cih keima i seih tuat tawh hileh teng 100 le teng 10 khawng tun nei khin hi ung. Ka mawtaw lei nop uh pen Myawaddy ah kong pai ma a ka dawp uh a thak set. License om lo, license om hileh teng 400 500 te a man ding hi. Ko a pen bel lum uh hi ahih ciangin ah cina puakna sumzonna hi lo ahih ciangin ah misi puakna peuh a ka zat ding uh ahih teh kumpite in ah ko pen phalna hong pia in ah tua bang license om lo ahih hang ko zat Tedim myone sungah zat khuan nei in. Tua bang ahih teh license om lo ka zon uh leh teng 125 man hi. Teng 125, teng 10 le teng 5 om le a kiciahto din a lei zo lian ding hi ung. Tua tengah zong mimal khawng tawh, innkuan khawng tawh ahi zongin a lunggulh giugiau na om uh leh hong ngen bel hi keng in ah maw, mailamte hong settuai thei uh teh cih mah tawh hong gen nuam kawm hi ing ei. In ah kei huh ka i cih mah bangin ah tu tungah kong zin pen fan zonga hong pai hi lo. Zomi innkuante in ah hong sam in ah pahtawina lai hong pia in tua kawmah gospel hong pai hi in ah fan tawh a thuah ni a nuanuam lo e. Amen. Lungdamna thugen hong pai. Halleluiah. Tua kawmah tua vai a ding nong lunghimawh leh hong gen un cih ciang bek hi. Halleluiah. In ah ei Zomite pen i muhna toi lai in ah no kong cihna hi kei, hia Tedim lamate a fan zonga vakvak khawng zong hong sam ding e. Sum pek khat tawh zong minsia nuam lo ka hih manin tutung bel gospel hong pai hi. Halleluiah. Ci tua hong zasak hi ing ei. In tua vai na lunghimawh leh kinungzak ding. Halleluiah. Tua khat hong kimeihset pak hi ngei. Khai leh tuni in ah i vekpi-a i lungngaih khop ding Lai Siangtho Pasian kammal mun khat hong sim ning. Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih ciangin Khrist sungah a om mi in mi thak a suak hi. A luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. A luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khrist Jesu sungah a om mite in ci, mi thak a suak hi. A luinate kikhel ci. A luinate bangci? Kikhel. A thak a piang hi ci hi. Tu laitakin i gamah tapidawte, ei Khristiante ka hi ci et et ciangin keima muhna ah Khrist Jesu sungah a om mi, mi thak a suak hi cih ciang pen kibuaipih in, tua ciang tawh kilungkim in, tua lai munah tha ngah hang a, a luinate kikhel a cih pen en kitheihmawh bawl hi hang. Amen. Mi thak a suak zo hi cih pen nuampih in ah, i thakna hangin nuam in, a luinate kikhel cihna munah kitheihmawh bawl hi hang. A thak piang bek tawh Pasian in hong tehna hi loin, Pasian in nang le kei pen a luina khel dingin a hong ci hi. Halleluiah. I nuntakna a luina a kikhel tuan kei leh tua pen tunglamten pom lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 1 panin ah 16, 17 kikal sung en le hang, Nikodema a kici biakna makai, Judah mite biakna makaipa, ni khat Topa Jesu kiangah va pai in ah, sun kima zong pai ngam lo, zan khuamial laitak, mi muh loh ding laitakin ah Jesu kiangah va pai hi. Jesu kiang a va tun ciangin Topa Jesu pen va phat bawlin, va hopih hualhual in ah, bangci, Topa, nang pen vantung pana hong tuaksuk thuhilhsia na hih lam kong thei hi. Pasian nang tawh om lo hi peuhmah le hih na lamdang tampite piang lo ding hi ci a, Jesu a va phat hualhual leh Topa Jesu pen na lungdam dingin ah, no biakna makai Nikodema aw, no mahmah hi ve aw, thupi kong sak. Hih zahtak Judah mi khempeuh na makaih zawh, pawlpi a senior pastor sep cih pen a baih ding hi lo, lungduai zong kul ding ci a, Jesu in a na phat kik ding sa in ah, Nikodema Jesu va phat hualhual, Jesu lungkim tuan lo hi. Nikodema i dinmun pen biakna makai hi. Judah mite biakna makai a a lian penpen pa hi. Ahiang Jesu kiangah va pai, Jesu mai-ah a va kilat leh Jesu nuam tuan lo hi. Bang hang? Nikodema i sungtawng dong a mu Jesu in ah piangthak tuan lo ahih lam tel ahih manin thupi sa tuan lo hi. Amen. Amen. Tunin maw, sanggam u le naute, Pasian i hong tehna danah bangtan vei pawlpi a ding kipia, seh 10 suah seh khat bangzah pia, manmanin a kikhawm hiam? Biakpiakna pelh loin a pai den hiam cih pen Pasian hong tehna hi loin, Pasian hong tehna hong teh ciang pen na piangthak hiam, piangthak lo cih pen Pasian hong tehna hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. hang cih leh Pasian pen lungsim sung a en Pasian hi. Amen. Lungsim sung a en Pasian hi na. Samuel masa a lian 16 a neu 7na ah, mihingte in a pualam a kilang en hi. Ahi hangin Topa Pasian in ahih leh lungsim sung en hi ci hi. Lungsim sung en. Halleluiah. Lungsim sung en hi ei. Ei mihingte pen a puatham mi muh theih ciang tawh pen i tehna dan hi na. Buaih tua ngah ei, M.Div ngah ei, M.Th ngah ei cih pen mihingte tehna dan hi. Pasian in tua pen a teh ciang hi lo in ah, a piangthak hiam, a piangthak kei hiam cih pen Pasian tehna hi. Halleluiah. Ei buaih neih khawng pen maw, buaih pianthakna hi kei ve aw. Ei Lai Siangtho sangkah a Mangpau theih khawng zong pianthakna hi kei. Mangpau theih khawng leltak, Mangkangte naupang nono na siam hi lel hi. Ei buaih degree ngah khawng pen pianthakna hi kei, Pasian tua tawh hong teh hi lo. Ei buaih khawng pen maw, buaih Pasian mai-ah bangmah kiphatsak theih nading suan ding khat zong om kei ve aw. Biaih buaih hi lel. Nang bang buaih ngah biaih buaih. Pasian i hong tehna, hong et pen i sungtawng hong mu Pasian hi na. Halleluiah. Nikodema i sungtawng a mu Jesu na, a pianthak loh lamtel ahih manin bangcin ci, Nikodema, na suah kik kei leh Pasian gam na mu kei ding hi ci ziau lel hi. Halleluiah. Hih tengah suak kik cih kammal zang in ah, tu laitakin hih tawh kibang lian kammal i zat suak kik tawh a kibang pen bang hiam cih leh, na piangthak nai hiam? Na pianthak kei leh Pasian gam na mu kei ding hi cih tawh kibang hi. Piang. Khrist Jesu sungah a omte in mi thak a suak hi. A luinate kikhel, a thak a piang zo, piang zo cih zong nau piang, nau suak, suak piang. Pianthakna pen Pasian in nau suak, nau piang tawh genteh hi. Nupi khat in a gil sungah a pai kha 9 kha 10 a pai nau pen hong suah ciangin ah, olno takin suak cih peuhmah om ngei lo hi. Tam khol lo kha ding hi, tul a khat a om leh bek hi ding hi. Nupite in a sungah a pai uh, kha 9 kha 10 a pai uh nau a suah ding uh ciangin, deih phatak hinin kap dek, si dek liangin ah hin ciang bekin ah naungek hong suak thei hi. Guai, na na khawl phot, na na om hithiat vo maw, nau va suak pak dih ni ngei cih bang om thei lo. Phaitam lam va suak phei pak ni, na tu vo, na tu vo cih bang om thei lo. Ol lo hi ei nupite nau a suah ciang. Kei bang nupi ka hih loh hang ka vengte a zaza in, ka zi bel ki-at hi na, ken a suah, na a sak le sak loh zong thei lo. Ki-atna khan sung lut un a mang vingveng in a dente hong kileng tawh hong kisawn phei hi na. Nau suakte limlim maw, guai, baih lo hi, awng kei kuk kei uh. Pawlkhatte bang na sa luan a pasalte na leng uh hangsiat gawp. Thang Khan Lal pa sisuk sisuk khawng a ci. Nang hang hi a ci khawng. Na sa lua uh hi. Nupite in a gil sungah a pai uh kha 9 kha 10 a pai nau hong suah ciang zong, nau piang nau suak limlim pen, guai, tu tunga nau suak pen a luipi hi lo maw cih bang om ngei lo, a thak sitset nau hong piang hi. A Pu Lun Cin Thang pen hi lo maw cih bang om ngei lo. Nau hong pian hong suah nak le naungek a thak hong suak hi. Amen. Tua mah bang Khrist Jesu sungah a omte in mi thak suak, a lui pen hi lo ci. Halleluiah. A lui pen hi le kikhel in a thakin piang ci. Halleluiah. Halleluiah. Nikodema Jesu kiangah va kilat. Ama makai hihna, ama siampi Pharisee hihna pen Jesu tua tawh na buai lo. Ama nuntakna kudai ngiat piangthak lo ahih man, na pianthak kei leh vantung gam na tung kei ding, na mu kei ding hi na ci ziau hi. Tuni-in Pasian nasem i hihna, nupi makai i hihna, khangno makai i hihna, pastor i hihna, doctor i hihna, PhD i hihna ten pianthakna hong pia hi lo. I pianthakna pen Jesu sungah hi. Halleluiah. Tuni-in tapidaw na suah zawh kum bangzah hiam Pasian teh hi kei. Missionary na pai hiam Pasian teh hi kei. Missionary pai khempeuh piangthak hi tuan lo hi. John Wesley na leng zong tua Methodist te i siapipa, tuma a beisa kum 500 val lai in ah, John Wesley zong missionary pai in ah gammial ah kum 3 kum 4 bang va thamang hi tua hi. Tua tengah ama gammial paina ah mi piangthak ziahziah in khatvei tenbaw tuang un huihpi deihtak a nung in ah, tenbaw tui suak kia ding hi ta, huihpi so ziahziah, tuihual kipei ziahziah. Tua sungah ama thugenna hangah a na piangthak minam khatte lungdam luan ah, tua bangah si ding zah dong a om laitak un zong khut bengin lasan Pasian min phat uh. Tua a siapipa uh John Wesley pen a sih lau a kitom kei. Hih tengah thil a nuam mahmah, Topa tungah lungdam ing, halleluiah ci uh. A khatpa siapipa uh la sih lau a khuam len in a ling kei. Tua pana John Wesley in ah, aw, hihte i ngah loh, hihte i neih loh khamuanna, hihte i neih khamuanna pen ken a nei loh hi zen ka hi ve maw cih kitel in tua a kipan John Wesley piangthak hi. Piangthak lopi zong gospel kipai thei hi ve aw. Gospel pai khempeuh piangthak hi lo. Jesu sungah a thak a nuntakna nei khempeuh piangthak. Halleluiah. Tunin na piangthak hiam, piangthak lo cih pen Topa hong tehna hi. Halleluiah. I pate pianthak man a kipiangthak zong hi tuan kei. Pawlkhatte bangin pastor hong gamta na ngaihsun in, ama tam a beite a tate luahsak sawm. Pasian nasepna pianthakna cih hong gam tawh kingah hi kei. Jesu kiang pana special taka tattata kingah hi. Halleluiah. Nikodema hong kilangin Topa Jesu'n, na suah kik kei leh Pasian gam na mu kei ding hi. Na pianthak kei leh Pasian gam na mu kei ding hi, na ci. Tunin sanggam u le naute, nang le kei zong tawntung nuntakna i ngah nadingin ah i pianthak kul hi. Halleluiah. Na pianthak kul hi. Halleluiah. Bang hanga pianthak kul i hi hiam? Bang hanga Pasian in mihingte a pualam en lo in lungsim sung en se hiam? Tunin nang le kei hong buaisak, tuni ciang dong Pasian tawh hong kigamlasak pen midang hi lo, hih na sunga pen hi. Amen. Amen. Nang bel zu ngawl nuam teh. Ngawl nuam in zingsang sima ne nawn kei ding cin, nai 4 sima hong nesak den pen na vengpa hi kei, na lawmpa hi kei, na sunga pa hi. Amen. Nang bel mi gensia nuam nawn kei teh, mi gensiat a hoih loh lam zong thei teh. A hiang thei napi a hong pausaksak, dawite loudspeaker banga hong pawtsaksak pen midang hi lo, na sunga pen hi. Hih sunga pen hi vua a nu a nawngkai. Paih thei hi le, zuak thei hi le, kei bang phauh dia ka piak lua. Hih pen koi pana i ngah hiam cih leh Eden huan singgah nek ni a kipana i ngah hi. Gulpi liamma, gulgu, mawhna. Nidangin ah Pasian in mihing a bawl tungin ah a siangtho khia mahmah a bawl hi. Amen. Mangten conscience a cih theihtheihna siangtho tawh a bawl hi napi in, tua mihingten dawimangpa gulpi thu hong man takteh singgah hong ne uh a, mihing i theihna pen lamdang pah lianin nidanga launa nei ngei lo mihing hong lau ta. Nidanga dipkua ngei lo mihing hong dipkua ta. Nidanga zum ngei lo mihing in zumna mel hong thei ta. Nidanga huaihamna, hazatna, kiliatsaknate a nei ngei lo mihingte sungah hazatna, kiliatsakna, huaihamnate hong om ta. Tua pen koi pana i ngah hiam cih leh Eden huanah gulpi kiang pana i ngah hi. Tua hi mawk ahih teh Pasian in mihingte hong et takteh hih sung mu mawk ahih ciangin nang le kei hih sunga pen a luinate a khel kul hi. Halleluiah. A luinate kikhel a. Tunin tapidaw a kici tampi a luinate a kikhel tuan lo piangthak tampi tak om hi hang. Pianthak zawh sawt semsem, mi gensiat hat semsem. Pianthak zawh sawt semsem, hazatna le huaihamna bekbek tawh kidim. Hazatna i cih hong huai. Nawngkai mahmah in a hiang, nawngkai den khol lo bilbel hi. Nawngkai hun nei in tua pen a poi. Bang hun tua hazatna i sungah pen hong suak thei hiam cih leh i vengte, i tanaute, midang zong kul kei. Hih hazatna pen maw a nawngkai dan, lawm le gualte le i kinaipihte deuh tung suak nuam pha deuh lai. Tu laitak leitungah mihau mahmah pen Bill Gates hi. Seattle ah om hi. Hih Bill Gates mihau mahmah pa a hauh mahmah hang kei hong thih kha lo hi. Bill Gates a hauh zenzen hang kei hong su kha lo hi. A hiang maw guai, ka lawm hoih mahmah kei tawh, kei sanga zawng zaw deuh dana ka theih khat thupha hong sang deuh hong hau le bel hong su kha lian hi. Kei sanga Pasian thugen siam lo zaw a ka theih, keima kem ah hong kah ngei dana ka theih khat hong piangthakin Pasian hong zangin hong lamto kei in ah, hong minthang kei in hong su kha mawk hi. Midang tung pan hong pai kei aw, hazatna pen i veng i pam pan hong pai in ah, i veng i pamte hong hau semsem, ei bang ci sa semsem. Hazatna. I veng i pamten, US hong tun zo zong sawt nai lo, ei pen kum 10 bang pha khin in, mawtaw thak zong la zo nai lo, inn thak zong la zo nai lo, apartment ah om in ah. Zan deuh khat a hong tung i buaipihpih khat in inn thak hoih mahmah hong lan, mawtaw model sang pente khat hong lan, hong tuang zelzel in, ei tawh kisai het lo pen i koi laitak na sa veva pong mawk. Mi hau semsem, ei bang ci semsem, sa semsem. Hazatna i cih khong maw, paihkhiat theih zong hi kei, sap theih zong hi kei, a hun teng sa ziau hi vaw. I lawm i gual teng hau thupha hong sang, ei na sa mahmah. Vengte khong thupha hong sang semsem, ei na buai semsem. Mi thupha san pen nang buai nading hi kei. Na sa sa nawn kei o. Amen. Nang tawh kisai kei. Khai i vekpi in ci ding, sa sa nawn kei ding, kei tawh kisai tuan kei ci vo. Halleluiah. Pasian in mawh a cih pen koi sungah mu hiam cih leh hih i sungah mu ahih manin, tuni in Jesu Khazih Gumpa Honpa i san tak ciangin hih i sung lam dongah kikhel dingin Lai Siangtho in hong ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei tapidaw a kici sungah piangthak teng hi vaw a kitawngtawng. Piangthak a lawp teng hi vaw, a lauhuai. A kha mi teng khong peuh lauhuai zawsop. Tunin sanggam u le naute, i puatham bek piangthak nawn kei henla, i sungtawng, i sungtawng piangthak ta hen. Halleluiah. Ahi hangin ah, mihing i hih sung peuhmah pen hih i sungtawng pen ei thahatna tawh thak thei lo hi. Ei thahatna tawh bei thei lo hi. Paikhia leng tam semsem cih ding hiam maw khat. Ka nu hong gen pak ning ei. Ka nu pen a dam lai-in tun hong nusia khin in ah, a dam lai-in ah zahei mahmah hi. Ka pa'n zahtep nawn lo ding a, tamveipi thu hilh. Kei Pasian nasem nang zahtepte mawk lecin hi thei ding maw ci, hi mah ve aw ci, a hiang ngawl thei tuan lo. Ka neu lai, ka tangval no lai, ka nu zong ka pa'n tai ngun lo ta mahmah, eite mah zong kisuang tak e. Zahteptep, pasalte la Pasian nasem in zahteptep ci, amah zong kisuang in ah. Nitak khat bangin lawngkha hi ding hiam? A za pen nidang sangah gol zawng zial. Zatep lai, saphuk lai sunga dal 10 khawng kikhep, zavui hailang ding khawng a om, bawngnawi hailang ding khawng zial, taden sa tawh. Hih lam, taden, ei khamtung lam pana tuaksuk vive hang, zatep lai pen, lai pan zong kizang zo lo in taden sa a kizat lai hi na. Tua lai bang, khualamte bang, taden sa a khiatna bang ci, zatep lai a kici liang hi na. Zatep lai ciang ai thei hi. Ko neu lai bang, ka zatep sim lai uh sang kaih in ah, tua taden sa tawh kizial za, tawn khat pen mi li bang a kituh hi na. Pusuah nai hong gin lian ciang a tai phei na, zatep simna lamah khat in dik ziahziah, tep meng di ve, kinawh di ve ci. Na khual lo, na khual lo, bu choh ong sa na kicih na dong tep nin nang phit di pan ang kipan o. Ka nu za ngawl nuam lua, hanciam. Nitak khat bangin lawngkhai ding hiam? A za nidang sangah a gol zawng zial in ah, a zial khitte tua a za bawm tawh, a za tawh, meisah tawh, thungetna khan sung lutpih vingveng maw? Ko tu dongin ah ka inn uh pen khan li om in, a laizang penpen a thungetna khan cin tu dongin ah siangthosak hi ung. Ka pa'n tua pen a tan ngiat. Ko unau hong khangto in, unau zong tam pian in lupna ka kicin kei uh leh zong tua sung kuamah lupkhuan om lo. Zin ka neih zihziau hangin zong lupkhuan om lo. Van a kici peuhmah tua sung koih lo. Lai Siangtho le sabuai khat bek hi lian. Phekphah. Tu dong mah tua pen thungetna khan ah tu dongin ah ka pa i hong pattahna pen tu dongin ah tua pen siangthosak den in ah thu ka nget nop teh pai phei zel hi ung. A hoih dan maw guai, ka tano tun kum 1 le, kum pai dia kum 1 le kha 1 pha in tun kha 3 khawng pha ta in cin. Tua bang pen pau thei nai lo, bokvak thei bek hi napi in. Thu ngen o, thu ngen o ci leh amah bang bokvak pen thungetna khan ah kong bang amah le mah kikalh hi. Naupang no pau thei nai lo na lengin maw, i gamtat dan pen na na thei gige lel hi. Amen. Ka nu thungetna khan ah zabawm tawh lut pen kei zong bang hi peuhmah ding cin, kawmvang pan ka et sim leh tua a za pen meisah tawh bi dik thum vei khawng. A dik khit ciangah paden pauh hong in phaitam lam huan ah lawn phei. Mawk peuhmah ci. A nuai a zavui, bawngnawi hailang ding khawng le zatep lai dal 10 ding khawng pen zong en, en, en in a et khit, pawlkhat a et khit ciangin Jesu min tawh ka pa hi ci lawn phei leuleu. Tuate paden pauh khak, khuk din suk, thu ngen. Ka nu thungetna khan tua nitak tua zan hong pusuah pen nidang tawh kibang ngiat lo. Khut hong beng theutheu, a phei hong beng kawm, khut beng kawm, phei beng kawm hong pusuak in, hong phat ning maw Topa, hong phat ning ci kawm hong pai pen muh nop lua hi ven. Aw, ka nu piangthak e, ci kei zong na nuam peuhmah kai ve. A zingte zingsang khuavak ma a ka nu hong tho. Kei zong tua hun lai pen zing tai thei zel hi na, tangval no lai te kimawl khawng uk in. Ka nu hong thawh lian pen kei zong khang lo in, kei zong tho in a, but bul in ka bulh khit teh an buk lam ka pai toh leh, ka nu pen a thawh nak leh an buk a pai in me tawh pah pai hi na. An buk lam ah ka nu na na om lo. A kua pai hi peuhmah hi ding, phaitam lam pai a tam awng buk lam ci ka et leh na na om lo. A dina tho khia. A kua pai hi ding, khua la vak nai lo cin ka zonzon leh phaitam lam ah a khuh thulhthulh za kai ve. A bang hi hi peuhmah hiam cia ka khuadak suk leh, a zan nitak a Jesu min tawh a pai zabung pen a na zong kik na na hi. Guai, i nuntakna maw Jesu a pa kei leh, i nuntakna Kha Siangtho a pa kei leh, eima thahatna tawh i paih pen sawtvei khom kei, sawtvei khom kei, zan khat khawng bek khom hi. Khua zong vak man lo in va zong hi sese. I nuntakna Kha Siangtho, Jesu Khrist a pa taktak kei leh maw, i mawhnate zong pai mah ta leng sawtvei kipai kei, hong leng kik pahpah. Biakinn sung khang a bia, Topa, ka zate, ka za duhna, ka zu duhna, ka mi muhdahna, ka huaihamna, Jesu min tawh ka kuaitan hi, Jesu min tawh ka pai hi cin. Biakinn sung a bia i mawhna teng khempeuh lawn khia in a, pai in a. Inn i tun ciangin i mawhna ei sangin na tung masa zaw. I mawhna inn hong na ngak. Hang kik lualua, tep kik lualua. Mihing thahatna tawh i sep theih khat zong om lo ahih lam la Topa in mu. Amen. I sung la Pasian in mu si. Ei thahatna tawh tuate a bei theih loh lam la Topa in tel. Amen. Tawntung a nang le kei Pasian mai-ah midik i tan theih nadingin a gina vet lo nang le kei, a hoih thei tuan vet lo nang le kei, tawntung a Pasian mai-ah mipha, migina i suah theih nadingin Jesu in a nuntakna hong pia hi. Halleluiah! Singkhuam tungah Jesu in a nuntakna hong pia hi. Halleluiah. Tua pen Topa Jesu in Nikodema kiangah tua thu gensuk, gensuk, gensuk in Johan a lian 3 a neu 14, 15, 16, 17na ah a phi gen hi. A phi koici gen? Mosi in gamlakah gul khai hi ci. Tua mah bangin mihing tapa zong kikhai ding hi. Kei hong um mi khempeuhte nuntak tawntungna a ngah ta ding uh hi. Halleluiah. Pasian in a tapa khat bek a piak nawn leitung mite a it hi. Tua a tapa a um mite khempeuh nuntak tawntungna a ngah nading uh ahi hi. Pasian tapa leitungah hong pai hangin leitung mite gupna a ngah nading uh ahi hi ci. Halleluiah. Zolai Siangtho ei, Zolai Siangtho gupna a ngah nading uh cin. Ko mi Zolai Siangtho sungah leitung mi khempeuh a dam nading uh ci hi. I dam nading ci. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei gulpi tuk liamsa, Eden huan pana i liam ma pen dam thei nawn lo, i sungah om dam thei nawn lo. Hih hanga a buaibuai hi hang. Tawntungah hih liam ma a dam theih nading a damsak thei Jesu bek hi. Halleluiah. Jesu in damsak thei ahih manin Pasian in nang le kei tawntung dam nading Jesu hong pia. Mosi in gamlakah gul khai hi. Mosi gamlakah gul khai pen kuate et ding hiam cih leh gul tuknatna tuakte et ding hi. Gul tukna hangin Israel mite sehnel gamah mi tampi tak si uh hi. Gul tukna hangin mi tampi tak liam uh hi. A vekpi uh a si gai petmah ding hi ta. Mosi in Pasian ko. Singkhuam dawnah gul lim khai in a en peuhpeuh dam ding hi. Amen. A en peuhpeuh dam ding hi. Mosi in singkhuam dawnah dal gul lim hong khai. Khai le khai le en dih vo, na dam nading uh singkhuam dawnah gul kikhai ei ci-in hong tangko ta. Tua aw a za, tua thu hangah a lungdam, a ente khempeuh dam ziau uh hi. Halleluiah. A en nuam lote si uh hi. Et pen cidamna hi. Halleluiah. Tua gul a lim pen a damsak hi loin a en peuhpeuh dam ding hi. Pasian thu pen a damna uh hi. Halleluiah. Tua mah bangin nang le kei tawntungah Pasian maipha i ngah nadingin, mi kicing lo eite in ah Pasian mai-ah kicinna i ngah nadingin, tuma a beisa kum 2000 lai-in ah singkhuam dawnah eite ading Jesu kikhai hi. Halleluiah. Tua Jesu i khut pan a pang pan a luang ziahziah site pen Pasian in na mawhna uh sawpsiangna hi hong ci. Halleluiah. A siang lo pipi nang le kei mawhna sawpna hi ci. Halleluiah. Ei bel siang kei ve hang aw, siang kei teh. Kigen ding hi lehang khat le khat i kigen ding tam lua hi mai. Kigen taktak tek ni ci lehang. Kuamah Pasian mai-ah kicing om hang, kicing lo pipi kicing a Topa nong muh theih nadingin a Tapa Jesu sepnate khempeuh na kicinna uh hi ci. Halleluiah. Mosi gamlakah gul khai pen en un, na dam nading uh hi ci pen a damna uh hi. Tunin Jesu in ah ni khat ni teh kei zong singkhuam dawnah hong kikhai ding, hong um mi khempeuh tawntungin nungta ta ding hi ci hi. Halleluiah. Tunin na damna omsun, na damna omsun pen Lai Siangtho Pasian kammal sungah um un, na dam nading uh hi cih pen i damna hi ziau lel hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A lungdam peuh khut beng awng ziahziah. Tua a sisante pen Pasian in na mawhna uh a kisawp siangna hi. Na mawhna nin deuh ka mu nawn kei hi hong cih theihna hi. Singkhuam dawnna Pasian Tapa takpi, i nek tuite a bawlpa, a piangsakpa Tapa hi napi in, vantung tokhom taisan a bang hang singkhuam dawnah migilo penpente kikalah tui duh lua ing, ka dang kei lua ci-a Pasian Tapa takpi bang hangin a tui duh hong kiko hiam cih leh nang le kei nuntak nading hi. Amen. I nuntak nading hi, na nuntak nading hi. Na kicin lohna munah ama kicinna na zat theih nadingin kiko hi. Halleluiah. Tawntungah na dangtak nawn loh nading Jesu in singkhuam tuah ka dang keu lua, ka dang keu a cih pen tawntung nuntakna na neih nading hi. Halleluiah. Mosi gulkhai a ente dam ziau, a en nuam lote si. Tua mah bang Topa Jesu in kei zong singkhuam tungah hong kikhai ding, hong um mite nuntakna ngah ding. Amen. Tua pen i damna om sun hi. Halleluiah. Tua i mawhna hong kimaisak, hong kisawp siang bek hi loin i pumpi tungah natna om, i thuak gimnate na leng zong i dam nading hi. Peter zukna sa lian 1, a lian 2, a neu 24na ci hi. Ama liamma hangin note natna dam. Amen. Amen. Tua thu na san ngam leh na sikhum natna na leng damna hi. Halleluiah. Topan ci hi. En tua thei loin i sikhum natna tawh buai, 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 buai. I zunkhum mah, i tua mah. An na lungtui caw ci, an na lungtui caw ci ci. Singkhuam tungah ama liamma pen zong i natna na leng damna hi ci. Halleluiah. Sanggam tunin, a guallel penpen pa, a guallel penpen nu zong hi kha ni teh. Pawlpi sungah zong upa kitelna hong kinawl khinkhin thapai za dongah mite etneu hi kha ni teh. Phamawh kei, Jesu ah maw, Jesu tehna, Pasian tehna ah nang kicin le cin lo lam pen ama hong teh hi lo, nong en hiam en lo cih pen ama tehna hi. Halleluiah. Nong um hiam um lo, nong lunggulh hiam lunggulh lo cih pen Topa hong tehna hi zaw hi. Nang bang ciang Lai Siangtho sang ka bang buai teng ngah, Topa hong tehna hi kei. Halleluiah. Halleluiah. Jesu leitungah hong paina hang pen maw, a kicing lote, mite nawlkhin pampai teng a khawm ding. Halleluiah. Tua bang mite a damsak ding, tua bang mite nuntak dingah Jesu hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. I guallelhna pan i gualzawh nading. Halleluiah. i lungkhamna pan lungnopna i ngah nading Topa Jesu hong pai hi. Tua ahih manin ah tua lungsim takpi tawh na up a, lungsim takpi tawh na san leh tuni-in Topa nang a thak na piang zo hi, a luinate kikhel zo hi cih pen Kha Siangtho na sungah a lulun hong khel ta ding hi. Halleluiah. Nidang a zu duh mahmah pa pen ni khat khit ni khat hong khel ta ding a. Amen. Tua pen Kha Siangtho in hong sem ta ding hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah Mosi in gamlak ah gul a khai mah bangin kei zong kikhai ding a cih pen tawntung a i dam nading hi cih. Tuni-in ah tua tha la in ah nekkhawm i vekpi in ah i um theih in ah i thugente Topa'n i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen.